في القلب مشاعر وفيها قد أشرقت الشمس عليها. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, akhir tahun yang lalu seluruh dunia diuji dengan musibah, dan Alhamdulillah awal tahun ini juga kita semua diuji dengan musibah. Ada orang musibahnya berat, ada orang musibahnya ringan. Jadi bagaimana cara kita untuk menyikapi musibah yang Allah turunkan kepada kita ini? Saudaraku yang beriman dan dirahmati Allah Azza wa Jalla, InsyaAllah mari sama-sama kita ambil sedikit pelajaran yang Nabi tunjukkan kepada kita, dan bagaimana Nabi saat menghadapi musibah itu sendiri. Ibnul Qayyim pernah menukilkan dalam kitabnya Zadul Ma'ad penjelasan tentang petunjuk Nabi SAW saat mengubati musibah, dan insyaAllah kita akan bahas bersama-sama secara santai pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah perkara-perkara berikut ini kalau kita amalkan, kalau kita renungi, ketika kita menghadapi musibah atau ujian, cubaan, dan merenungkannya, musibah kita insyaAllah akan terubati. Kita akan lebih sabar dan mengharap pahala daripada sisi Allah, insyaAllah. Dan yang pertama, renungkanlah bahawa manusia dan hartanya semuanya adalah milik Allah. Semuanya adalah pinjaman Allah kepada kita. Saudaraku beriman yang dirahmati Allah, sekarang ini banyak daripada kita merasakan sebahagian daripada apa yang kita punya adalah milik kita. Padahal ada satu nasyid yang didendangkan oleh arwah Ustaz Asri, almarhum Ustaz Asri, bahawasanya apa? Mana milik kita, tidak ada milik kita, semua yang ada Allah yang punya. Allah Alam. Jadi tidak ada milik kita, semua yang ada milik Allah. Kita adalah menjaga dan menguruskannya sahaja. Jadi ingatlah dan janganlah kita bersedih kalau ada musibah yang terjadi pada harta kita, kerana ia semuanya adalah pinjaman daripada Allah kepada kita. Yang kedua, supaya kita ini lebih terubati saat menghadapi musibah, yang kedua adalah setiap orang akan kembali kepada Allah dan akan meninggalkan dunia. Untuk apa kita mengumpulkan dunia yang terlalu berlebihan ini sehingga kita lupa untuk menjaga akhirat kita? Kita lupa menimbun atau menyimpan bekal untuk akhirat kita. Jadi seseorang akan sentiasa mengingati akhirat, orang itu akan sentiasa gembira walaupun yang Allah turunkan itu musibah, bukan rezeki. Dan yang ketiga, bagaimana Nabi mengubati diri saat ditimpa ujian. Kita tahu Nabi adalah orang yang sosok yang paling kuat saat menghadapi musibah. Yang ketiga, Nabi yakin bahawa Allah akan memberi yang semisal dan yang lebih baik bagi yang telah hilang. Dan Allah ini tidak zalim pada kita. Allah turunkan ujian itu untuk apa? Untuk menjaga dan mengingatkan kita bahawa Allah akan ganti apa yang telah Allah ambil kalau kita redha. Kalau tidak mendapatkan gantian di dunia, insya-Allah akan mendapatkan gantian di akhirat nanti. Yang keempat, ingatlah bahawa mengeluh dan juga berkesah atau menggerutu hanya akan menambah derita, bukan menghilangkan musibah. Jadi stop untuk mengeluh, stop untuk negative thinking terhadap apa yang terjadi. Ubah dengan positive vibe, insya-Allah itu akan membantu kita menghadapi musibah. Yang kelima, jika mau bersabar dan yakin semuanya kembali kepada Allah, maka itu lebih besar pahalanya dibanding dengan tidak sabar. Yang keenam, kita mengeluh hanya akan membuat musuh-musuh Allah kita senang,
dan membuat Allah murka. Ambillah sikap bagaimana Nabi menghadapi ujian daripada awal turun kenabian sehinggalah Nabi wafat. Kemudian yang ketujuh, sabar dan mengharap pahala itu lebih besar ganjarannya daripada mengharap yang telah hilang itu kembali. Jadi kita sabar dan mengharap pahala daripada cara kita menghadapi musibah itu lebih baik daripada kita mengharap yang telah hilang itu kembali. Yang ke-8, cara Nabi menghadapi atau mengobati musibah yang Allah turunkan. Yang ke-8 adalah jika kita redha terhadap musibah, Allah pun akan suka dengan sikap kita. Sebaliknya, jika kita benci, Allah pun akan murka dengan kita. Pilih nak murka Allah ataupun redha Allah. Yang ke-9, ketahuilah bahawa Allah yang Maha Pemurah, yang menurunkan musibah, Maha Hakim dengan hikmah yang Dia berikan, penuh rahmat dan kasih sayang. Allah tidak akan menguji kita tanpa sebab, dan Allah tidak akan menimpakan cubaan untuk membinasakan hamba-Nya, bahkan untuk menguji seberapa kuat imannya. Kita belajar lama, ada ujian. Kita latihan lama, ada ujian. Waktu belajar, tak ada orang yang kata belajar itu indah. Waktu sekolah, tak ada orang yang kata sekolah ini best. Banyak pelajar yang nak berhenti sekolah kerana apa? Tak tahan dengan ujian-ujian yang diturunkan, yang dihadapi waktu belajar. Tapi di mana manis saat belajar itu ada saat ujian. Habis itu ujian, tengok result baik, subhanallah, masya Allah, maka itu akan menambahkan lagi rasa yang baik kepada kita, akan menambahkan lagi rasa gembira walaupun di awalnya kita susah. Nah, jadi yakinlah Allah turunkan musibah ini bukan untuk membinasakan hamba-Nya, tapi untuk menguji seberapa kuat iman kita. 10 cara Nabi mengubati musibah ini adalah menghindarkan diri kita daripada penyakit. Yang Allah turunkan musibah ini, Allah nak hindarkan diri kita daripada penyakit apa? 2, iaitu ujub dan juga sombong. Yang terakhir, cara Nabi mengubati musibah ini adalah dengan mengingati bahawa lebih baik merasakan pahit di dunia namun dapat merasakan lazatnya kehidupan akhirat, daripada terbalik, merasakan lazatnya kehidupan dunia dan merasa pahitnya kehidupan akhirat. Wa'iyyazubillah. Dan jadi mudah-mudahan apa yang kita kongsikan ini dapat bermanfaat untuk kita semua. Ikhwan fillah rahimakumullah. Maka sentiasalah minta kekuatan daripada Allah, yakinlah kepada Allah. Allah Maha segala-galanya, insya-Allah. Doakan supaya musibah di seluruh dunia ini Allah angkat, dan mudah-mudahan Allah tempatkan kita pada tempat yang terbaik. Baik, sampai bertemu lagi. Jangan lupa untuk sama-sama tekan butang subscribe di bawah, like dan berbagi kepada sesiapa saja. Mudah-mudahan pahalanya mengalir kepada kita, insya-Allah. Billahi taufiq wal hidayah. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.